Yao Nii Wabi, mɛni po ni ofee nɛɛ? Naa Nuumo ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ kpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko bɛ ni baatsake lɛ. Ogbo nyɛmi ko ni mi nɔ na, Nii Fante, Nii Fante, Maa Fante, Maa Fante, kɛ mɔ amɛ, kɛ mɔ amɛ, ana amɛle. Nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Okɛ mi tee, okɛ mi ba, okɛ mi je, okɛ mi da. Ao nyɛ, otiti amane, mɛni fee ni okɛ mi tswa? Ga maŋ shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ. Wɔle tsutsu, wɔle wɔ. Nii Fante, Nii Fante, Maa Fante, Maa Fante, kɛ mɔ amɛ, kɛ mɔ amɛ, kɛ mɔ amɛ, ana amɛle. Nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko bɛ ni ba. Hey, hey. Hey. Afee diŋŋ yɛ biɛ. Ebulɔi, nyɛkwɛa ni amɛfea diŋŋ. Kwɛ, oblayoo. Nyɛle akɛ maŋtsɛ we nyɛyɔɔ. Mɛni ji sane lɛ? Nyɛjalea mi ni mi anua. Nii, ofainɛ miiba omanye. Omanye aba. Nii, ofainɛ jeee nɔ ko. Awula nɛɛ, miiho, mikɛ lɛ bɛ sane. Jeee naanyo ji lɛ, miitao lɛ naanyo hu. Shi miiho, ni ena mi nɔ ni etsɛ lajɔ. Ni wɔ miifu, mikɛ lɛ bɔi bemɔ. Ejaakɛ shi lɛ nɔ ni ebaana mi, ni ebaatsɛ lajɔ. Awula, bo lɛ tsɛ tɔ fɛɛ tɔ na mi ta, aloo ona akɛ shi mihe je fũ, no hewɔ ni ona mi, otsɛɔ lajɔ. Miya lɛ nakai. Awula, awula, maŋtsɛ we oyɔɔ, na tsui, na tsui. Awula, bo oyɔɔ wiemɔ, bo wiemɔ. Eho ni mita shi. Shi mitsui naa futa mi hewɔ ni mitsɛ lajɔ, ejɔ akɛ lɛ hewɔ. Otsɛ mɛni? Otsui naa fee mɛni? Efuta bo. Awula, kaaha ni miwie nɔ ni ji enyɔ. Nii we oyɔɔ, ni kɛ ofee tamɔ obuuu mɔ, maha ni hebulɔi atsɔse bo jogbaŋŋ. Feemɔ diŋŋ ni ejale sane mli. Awula, yaa nɔ. Ni mitsɛ lajɔ, ejɔ akɛ lɛ hewɔ ni mitsɛ. No ji bemɔ ni kɛ mi biɔ. Yoo, ni be sane lɛ mli ni amɛjala nɛɛ. Ah, sane lɛ nɔ nɛ. Nɔ nɛ. Naa Awula, ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Ayele. Naa Ayele. Naa Ayele. Ee. Naa Ayele. Ni diɛŋtsɛ mibi osɔfo. Oh. Naa. Ole sane ko? Ofainɛ. Nɔ ni mɔ fee lɛ, be ko bɛ mli. Ekɛ etsui naa futa lɛ. Ni etsɛ lajɔ kɛkɛ. Mɛni yɔɔ kɛ lɛ teŋ? Ofainɛ, mikɛ lɛ bɛ sane. Enda egbo, ejaakɛ atridi emɔ lɛ. Hewɔ enyɛɛɛ ni eye. Bo ona. Aloo ehiɛ musu, no hewɔ etsɛɔ lajɔ. Hewɔ kɛ ona ni mɔ ko ho ni etsɛ lajɔ, jeee bo ni, esaaa ni okɔ kɛha ohe. Onu, esa akɛ ona tsui. Ejaakɛ tsuishitoo yɔɔ nɛɛ, eji kunimyeli. Kɛ oŋɔ otsui shi yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, oyeɔ kunim. Kaaye oyayi, kɛ oye oyayi pɛ, belɛ oye yɛlɛ naa yɛ su mli. Onu, na tsui, nɔ ni ewie lɛ, sane ko bɛ he. Onu, Naa Awula, bo hu kɛ nɔ ko lɛ, na tsui, onu, bo hu kɛ efee lɛ, obaatao nɔ ko yɛ omasɛi. Kɛ otsui naa futa bo lɛ, ekɛ otsɛ lajɔ awo mli. Shi kɛ ofee nakai, ni lajɔ ba nɔ pua kɛkɛ ofee oshwie, pua kɛkɛ ofee oshwie. Kɛ Kɛ mɔ ko ho lɛ, bɔ ni ole akɛ mɔ ba, ona ni ogbele nɔ pua, ni ofee lajɔ, kɛkɛ fɛɛ yashwie. Kɛ eshwie pɛ, ona akɛ sane eba. Hewɔ kwɛmɔ jɛmɛ jogbaŋŋ. Kwɛmɔ jɛmɛ jogbaŋŋ. Ole akɛ wɔmaŋ nɛɛ, ajɔ maŋ ji biɛ. Biɛ nɛɛ, abe maji ni ebɔle wɔ fɛɛ kɛkpe nɛɛ fɛɛ, amɛkwɛɔ wɔnɔ, ni amɛkɛkaseɔ nii. Ni kɛ agbɛnɛ abaanu wɔhe ni wɔmiikwɛmɔ wɔhe yɛ maŋ nɛɛ mli. Be hiii. Misumɔɔɔ mana nɛkɛ nɔ ko dɔŋŋ. Misumɔɔɔ mana nɛkɛ nɔ ko dɔŋŋ. Kɛ nɛkɛ nɔ ko de shishi ekoŋŋ, no lɛ, kɛ nyɛba biɛ, toigbalamɔ ni sa, wɔkɛbaaha nyɛ. Nyɛkɛ nyɛhe akabi adɔŋ. Ŋa lɛ, loo tɛ edɛŋ ni ofua lɛ. Oblayei, be nyɛnu nɔ ni miwie lɛ, wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, atsɛɔ biɛ Ajɔmaŋ, maŋ ni ebɔle wɔ kɛfo nɛɛ fɛɛ, wɔmaŋ nɛɛ pɛ ji Ajɔmaŋ. Hewɔ biɛ, abɛŋyɛ yɛ biɛ, akɔmɔ ewu yɛ biɛ. Hewɔ bɔ ni Nii Yei Gbee kɛɛ, nyɛtaa nyɛdɛŋ, ni nyɛfua nyɛhe. Wɔkana nɔ ko nakai yɛ nyɛteŋ dɔŋŋ. Nyɛnu nɔ ni wɔyɔɔ? Yoo. Awula. Akɛ nyɛtaa nyɛdɛŋ ni nyɛfua. Nyɛkaha ni hebulai feɔ nyɛ nɔ ni esaaa. Fuamɔ lɛ, kpɛkpɛkpɛ ni efeɔ. Kpɛkpɛkpɛ ni efeɔ. Nyɛle akɛ maŋ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, anɔ yɛ maŋ nɛɛ mli ni abe. Kɛ obote mli po nɛɛ lɛ, ntsɛ be nɛɛ, nuu hewaa nɔ. Nuu hewaa nɔ. Ah, gbɛjianɔ. Kɛ onukpa ju ehe lɛ, belɛ nu eta. Hewɔ bɔ ni Nii kɛɛ nakai nɔŋŋ. Beni Nii kɛ mɔ fɛɛ mɔ ewie lɛ, nyɛyaa, nyɛkafea nakai dɔŋŋ. Lɛ kɛ jeee nakai, misumɔɔɔ ni mikɛbaatsa nɔ. Nyɛyaa, nyɛkafea nakai dɔŋŋ. Nii, miibɔ omanye. Manye kpakpa jurɔ abro abo. Awo kpakpa. Nii, omaŋtsɛmɛi. Ao, amɛfɛɛ amɛyɛ jogbaŋŋ. Oo, wɔmiida Tsɛ lɛ shi. Owɔŋ. Ao, miwɔŋ jogbaŋŋ. Awo kpakpa, ni ŋmɔ ojɛ lɛ kɛ gbɛ leebi nɛɛ. Ao, leebi nɛɛ, miyɛ shia nɔ ni akɛ awula ko baha mi yɛ jɛi. Ao. Hewɔ belɛ esa ni majo foi, ni miyatsɛ tsofa, ni mikɛbaha lɛ, ni ena hejɔlɛ. Ao. No nyiɛmɔ nyiɛ nɛɛ. Aa, bo obɔ mɔdɛŋ. Obɔ mɔdɛŋ. Yaa ni okɛ tsofa nɛɛ ayatsu nii. Yoo, ni ena helatsamɔ. Yoo, wɔshɛ faa sɛɛ. Wɔkwɛ nɔ ko yɛ jɛi nɔŋŋ ni wɔba. Yoo, Nii. Yoo, okɛ nyiɛmɔ jurɔ. Yoo, Nii. Bo okɛ nyiɛmɔ jurɔ. Awo, beni Nii wie lɛ, bo wɔna akɛ obaafee lɛ nakai. Yoo. Nii. Mikɛ mihiɛ efɔ shi yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni mina akɛ awo kpakpa, etsu nii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebɔ mɔdɛŋ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ, ena akɛ mɔ ko he tse lɛ, etse ba ni ekɛtsa lɛ. Etsu nii jogbaŋŋ. Ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Nakai ni. Nɔ ni eshwɛ wɔ pɛ ji akɛ, wɔ fɛɛ wɔbaafee ekome. Nakai. Kɛ wɔpia lɛ yɛ nitsumɔ ni etsuɔ nɛɛ mli. Nakai ni. Be ni afee nitsumɔ aya hiɛ, ni eha ni maŋ akɔ emama kpakpa. Ni anɔkwa, anɔkwa trodoo owie. Mabɔ mɔdɛŋ ni mikɛ minane ama shi ni atsu nakai nitsumɔ. Onitsumɔ ni, hewɔ bɔ mɔdɛŋ ni ofee nakai. Mabɔ mɔdɛŋ mafee nakai. Ekɛ maŋ etee hiɛ. Nakai. Hewɔ kwɛ bɔ mɔdɛŋ. Afi lɛ sa eshɛ ekoŋŋ. Omamimɛi kɛ owekumɛi, ani afi nɛɛ hu abaasa amɛba ekoŋŋ? Oo, amɛbaaba. Amɛtswa mi akɛ amɛbaaba. Ee, belɛ esa akɛ wɔsra amɛsɛɛ jogbaŋŋ. Esa akɛ oya jara ni oyahe nibii lɛ, kɛ amɛba, ana akɔ amɛ jogbaŋŋ. Go ee. Amɛ. Ee. Jɔɔ jogbaŋŋ. Ee. Yoo, onukpai, mibi gbɛ ee, kɛ mitee nyɛkwɛa jɛi. Yoo, yoo, kɛ gbɛ jurɔ. Ni ŋmɛnɛ nyɛ pɛ nyɛhiɛ, nɛgbɛ manyɛ yɔɔ? Oo, mitsuko naa tsɛ lɛ kɛba. Ehiɛ gbɛ nɔ eba. Ei, daa nɛɛ nyɛbaa biɛ nɛɛ nyɛkɛ lɛ baa. Shi ŋmɛnɛ nyɛ pɛ nyɛbatara shi yɛ biɛ. Ebaashɛ biɛ. Nyɛhaa ni mihiɛ fee mi yaa. Ei. Abɛ, lɛ po ni epue nɛɛ. Wɔmanyɛ kome. Nii Amanye ee. Omanye abla o naa. Ogbɛ pɛtɔ ee. Ee, misɛɛ gbala shi fioo. Amrɔ nɛɛ nɔŋŋ ni mitsi ota akɛ nɛgbɛ bo yɔɔ. Akɛ ni amɛba biɛ daa nɛɛ, amɛkɛ bo ba. Shi ŋmɛnɛ ni amɛpue ni amɛye enyɔ pɛ, wɔmiiye ohe awo ŋaa, ni obapue nɛɛ. Misɛɛ egbala shi fioo, mashi kɛba nɔ ni mina gbɔi komɛi. Oh. Hewɔ mikɛ amɛ to ajina fioo, ni misɛɛ egbala shi hewɔ. Ŋɔɔ kɛ mi ni. No. Bɔle, mikɛ bo tee yɛ nɔ ko bɛ jɛmɛ. Shi bɛ okwɛ amɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ, mikwɛ amɛ jogbaŋŋ. Yoo. Yoo. Mitsɛmɛi, bɛ kɛ mitsɛ nyɛ biɛ, jeee nɔ ko bɛ wɔ afi ni wɔbaaye nɛɛ he nɔŋŋ hewɔ mifo nine akɛ abatsɛ nyɛ kɛba. Wɔna afee ni afi nɛɛ wɔye ni eya hiɛ fe nyɛsɛɛ afi lɛ ni wɔye. Nakai. Ni be ni oye gbɛ owie nakai, nyɛsɛɛ afi lɛ, tamɔ bɔ ni akɛ nɔ fɛɛ nɔ wo midɛŋ lɛ, ni mibɔ mɔdɛŋ ni mikɛ oblahii kɛ oblayei wie, ni nɔ fɛɛ nɔ tee nɔ jogbaŋŋ. Mifaikpamɔ kɛ misɔlemɔ pɛ ji akɛ, akɛwo midɛŋ nakai nɔŋŋ, ni mi nɔŋŋ makwɛ, ni mafee, aloo matsu he nii, ni omanye aba kɛha wɔ fɛɛ. Dabi, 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 dabi. Mɛni wiemɔ oyɔɔ? Mɛni ji akɛ nɔ fɛɛ nɔ awo odɛŋ? Jaase. Ɛɛ? Jaase, ni sɛɛ afi lɛ mitsu, ni nɔ fɛɛ nɔ. Omanye ni ji omanye, dabi, onu shɛ nɔ. Dabi, mɔ fɛɛ mɔ kɛ egbɛnaa, ana aya lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Anyɛɛɛ ashi nii ni aha mɔ kome pɛ ni etsu. Asafoatsɛ. Manyɛ. Mɛni wiemɔ oyɔɔ akɛ shi ashi nɔ fɛɛ nɔ aha bo ni ofee lɛ? Ni kɛ shigbeemɔ ba, okome obaakɔ. Kɛ shigbeemɔ ba, mikpaa aba maŋtsɛ we lɛ, ni wɔ fɛɛ wɔja ni wɔkɔ. Ni kɛ sɛɛnamɔ hu ba he lɛ? Sɛɛnamɔ kɛ eba, mi asafoatsɛ, mi sane eba midɛŋ, ni mi makɔ. Minuuu wiemɔ nɛɛ shishi kɔkɔɔkɔ. Jaase, mɛni ji onu wiemɔ nɛɛ shishi lɛ? Minuuu wiemɔ ni oyɔɔ nɛɛ shishi kɔkɔɔkɔ. Sane onu shishi. Asafoatsɛ, ŋmɔ otsui shi. Afi nɛɛ, wɔyeɔ afi daa yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔyeko afi ni wɔmɔ nyɔmɔ dã. Hewɔ kɛ okɛ onukpai tara shi ni akwɛ bɔ ni abaaye afi lɛ aha, ni okɛɛ akɛ shi ashi nɔ fɛɛ nɔ awo odɛŋ, ni kɛ shigbeemɔ ba, obaaja aha wɔ yɛ maŋtsɛ we lɛ ni wɔwo nyɔmɔ. Te shishi, shi kɛ sɛɛnamɔ ba, okome too obaawo sɛɛnamɔ. Onɛɛ nɛɛ ko dã. Ni bi lɛ aha mi. Ni ofainɛ mifo wiemɔ nɔ. Ni bi lɛ aha mi. Ni ofainɛ mifo wiemɔ nɔ. Ni sɛɛ afi lɛ, sɛɛnamɔ ni ba, mikɛba maŋtsɛ we nɛɛ, ni aja. Ni shigbeemɔ ko yɛ, shi nakai shigbeemɔ, mibɔ mɔdɛŋ wo nakai nyɔmɔ. No hewɔ ni kɛ shigbeemɔ ba, mikɛba. Ni no hu aja. Asafoatsɛ, osane ejaaa. Asafoatsɛ, osane ejaaa. Kpa nɔ ni ofeɔ kwraa yɛ maŋtsɛ we lɛ. Enɛ lɛ osane bɛ mli. Jaase, nɔ ni okɛ mi wieɔ, kɛ mi akawie nɔ ni okɛ mi wieɔ. Asafoatsɛ, omli nɔ. Jaase, nɔ ni okɛ mi wieɔ, kɛ mi akawie nɔ ni okɛ mi wieɔ. Otsɔ nɔ ofeɔ yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ. Ao, Nii Wabi, mɛni po ni ofee nɛɛ? Naa ni ŋmɛnɛ wɔɔ maŋtsɛ, ni lɛ ekpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mli saji. Mikɛɛ lumɔyeli kɛ mli saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ. Bo edɔ. Bo edɔ. Bye. Bo edɔ. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Ni gbɔ oyaa? Mami etsu mi. Yoo, nɔ ko ehia mi. Matsu bo fioo, onu. Otsu mi nɛgbɛ? Shi kɛ no mli oho nɔ kɛ mi kpe. Mibaje ekpɔŋ ko aka ishi obata ni otsu mi. Kɛ be kɛ nyɛmiitao mɔ ko mli nyɛtsu, nyɛtao abi ehia nyɛshia mi nyɛtsu lɛ. Kɛ mana mi aka ishi obata ni otsu mi, mami etsu mi. Mami kpakpa etsu mi. Ama. Ee, bo edɔ. Obuuu mɔ yɛ maŋ nɛɛ mli nɛkɛ. Awie lɛɛlɛŋ. Awie. Obuuu mɔ kwraa. Manyɛ mua ni mitsu bo lɛ, kɔ wiemɔ ni okɛ mi wieɔ. Ei! Gbekɛ nɛɛ anɔkwale sane, ebuuu mɔ kwraa. Yoo. Wɔbaakwɛ. Kɛɛmɔ amɛ, ana amɛle. Nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa, mɔ ko nyɛɛɛ atsake lɛ. Ee. Mafa mi ŋa bo. Ni ele ma. Ayele, osɔŋgɔ. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Fine. Yoo. Ni kpɛ nyɛyaa? Oo, wɔŋkwɛ nɔ ko yɛ ŋwɛi nɔ ni wɔba. Nakai. Fine. Yoo. Naa Osɔŋgɔ, bo lɛ obuɔ mɔ waa. Maŋ nɛɛ mli bo ji oblayoo ko ni ohe yɔɔ fɛo waa. Etsɔɔ mi akɛ maŋtsɛ bi ji bo lɛɛlɛŋ. Bɔ ni obuɔ mɔ ni ohe yɔɔ fɛo. Tsanɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Bɔ ni obuɔ onukpai lɛ, kɛ ona gbekɛbii hu, kɛ nakai bulɛ pɛpɛɛpɛ aha amɛ. Onu? Yɛ maŋ nɛɛ mli buumɔ fɛɛ mɔ, oye yɛ fɔɔ diɛŋtsɛ. Aloo mɔ ko ekɛko bo akɛ oye yɛ fɔɔ dã? Aa, yoo, oye yɛ fɔɔ nɛkɛ. Yoo, ni Yehowa Nyɔŋmɔ baakwɛ nɔ, ni ebaajɔɔ bo kɛha obulɛ ni oyɔɔ yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, onu? Yoo. Kɛ otee lɛ ŋɔɔ pɔpɔ aha mi, onu? Yoo. Nyɛyaa nyɛbaa. Ee, nyɛyɛ biɛ. Ee. Miŋa nyɛ. Ee, mɛni oba biɛ? Kpɛkɛ mafɔ nyɛ. Ama wa bo. Ah. Shi mɛni ji no? Mɛni nɔ? Ah. Ni ji lɛ bɛ pɛpɛɛpɛ ona. Nyɛna mi ni miho nyɛ nɛɛ nyɛŋa mi. Yoo kpakpa. Okpɔ gbɔmɔtso nyɛna mi nyɛho nyɛ, nyɛho. Boba. Nyɛ wa nɔ nɔ gbla mi. Boba. Nyɛbu. Boba. Nɔ nɔ gbla mi. No, no, I want. Boba. Ena finish kome kɛ lɛ nyɛna mi nyɛho ni mafee nyɛ na. Mɛni obaanyɛ okɛfee wɔ? Jeee nyɛ nyɛfee, mipapa ni efee. Mɛni obaanyɛ okɛfee wɔ? Mipapa ni efee. Mɛni obaanyɛ okɛfee wɔ? Mɛi komɛi kɛba. Bo edɔ. Bo edɔ. Mami, maba. Maba otsɔ ŋgbɛ nakai. Maba. Ni baba mikɛ bo ewie. Mikɛ bo, jeee bo hewɔ miba biɛ. Jeee bo hewɔ miba biɛ kwraa. Kɛ osane kaba nɔ. Miikpa bo, kɛ osane kaba nɔ. Mɛni? Ho ma o. Na. Amɛ. Nyɛbaa ee. Mɔ maŋfo ee. Ee, Uncle Shika. Uncle Shika, ole nyɛmɔ ee, kpo kwraa wɔji onɛ nɔ nyɛba nɛɛ. Ee. Uncle Shika. Ee. Ofainɛ miiŋa nyɛ ee. Wɔyɛ bo nɔ. Nyɛyɛ jogbaŋŋ. Nuŋtsɔ duromɔ naa. Yoo. Ee, Uncle Shika. Ni. Ee, Uncle Shika, na bo etsɛ. Emi ni ofainɛ yɛ ee. Biɛ tɛŋŋ ni oba bi shi kwraa? Ni ofainɛ mifa gbɛ fioo. Oh. Minyɛmi gbo. Yɔɔ kulaase. Oh. No nte jɛ nyɛ otsi enyɔ. Oh. Lɔɔmɔ sɔŋŋ ee. Ee. Kɛ awie atsɔɔ mami nuu. Yako bɔ ni eshi ebi trukaa kɛ eŋa kɛ ebi afo. Oh. Emɔ bɔ ee. Ee? Daa nɛɛ lɔɔmɔ yɛ amɛdaaŋ. Oh. Nɔ ko fioo baa lɔɔmɔ, nɔ ko fioo baa lɔɔmɔ. Nɛkɛ lɔɔmɔ nɛɛ. Ee? Lɔɔmɔ ehiii kwraa. Oo, ni, Nuŋtsɔ ajɔɔ bo. Lɔɔmɔ ehiii kwraa. Nuŋtsɔ ajɔɔ bo ee. Wɔsa akɛ jɛmɛ nɛɛ wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ee? Nɔ ni yɔɔ mɔbɔ kɛ dɔlɛ ji akɛ kɛ olɔɔmɔ, lɔɔmɔ baagbe mɛi, baakpata maŋ hiɛ, baafite nibii babaoo. Dani ebaaba shɔ nɔ. Be ni abaana sɛɛ, no mli lɛ, bo diɛŋtsɛ, ekpatɔ hiɛ. Enɛ nɛkɛ wɔmiishe gbeyei akɛ tsɛ, okɛ onine baata he. Oh. Wɔmiishe gbeyei. Sane wulu nɛɛ ba. Ema mi, aigbe nyu ni. Eyatsɛ amɛmaŋ wɔ. Ei. No, obaaya, aigbe tɔŋŋ. Ei. Ei, na wa ei. Jeee shwɛmɔ ei, ni. Enɛ esa akɛ wɔkwɛ. Esaaa ni eko ba yɛ wɔmaŋ. Enɛ ahi, ahi yɛ maŋ. Oh. Auntie Aku, ohiɛ. Yoo. Ei, ŋmɛnɛ naa kɔtele jatsu wulu. Ni. Otsɛ mi ajɛ. Tsɛ mi. Hani eshɛ ni daa akɛ shi. Kɛ miba jeee tsako. Afi nɛɛ, eŋɔɔ mi nii ni mifee, ni kɛ maha lɛ fioo ni ahu aha lɛ. Ni lɛ hu, esɔle aha mi, ni mada matsɛ. Ni manyɛ mana hewalɛ, ni mahu, agbe, agbe, agbe. Yoo. No kɛ miba. Ni. Naa Aku, obɔ mɔdɛŋ. Obɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ bo. Amen. Amen. Wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ. Blema Nyɔŋmɔ. Jesus. Mɔ ni kwɛ wɔnɔ. Jesus. Eya nɔ nɔŋŋ ni ejɔɔ bo. Yoo, amen. Ejɔɔ bo kɛ osɛɛ shi fɛɛ. Amen, amen. Nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ. Amen. Tsɔfelɛ afee aha bo. Amen. Okpeleje lɛ afo ohe. Amen, amen. Emɔ oyiŋ tswa mli. Jesus. Eha ni otsɛ. Amen. Ni ona wala sɛɛtsɛlɛ. Ah, bo ni obahi maŋ nɛɛ mli lɛ, oshiko sɛɛ dã. Ao. Dã ni obaaya ŋmɔ mli lɛ, kɛ oba mli nii. Yaa nɛɛ ni oba mli yɛ ŋmɔ mli. Ah. Aku. Ena Amadan ni. Amadan yɛ mli. Ao. Aku, obɔ mɔdɛŋ. Yɔɔ yɛ mli. Yɔɔ yɛ mli. Emi nɛ lɛ bɔ mɔdɛŋ oo. Ee, wɔbaatsɛ wɔdaaŋ yɛ shia. Yoo. Bɔ fani wɔbaabi gbɛ fioo. Yoo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Wɔya he ko nɔ nyɛbatoto wɔ nɛɛ. Yoo. Hewɔ bɛ nyɛkɛ nyiɛmɔ jurɔ. Yoo. Yoo, wɔbaakpe yɛ palace lɛ, kɛ wɔkpe wɔbaana afɔ nyɛ ni atsɛ nyɛ. Yoo, yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ei, Auntie Aku. Auntie Aku, ebɔ mɔdɛŋ kpakpa. Lumɔ yeli kɛ mi saji. Lumɔ yeli kɛ mi saji. Okɛɛ ta tsɛ bo tɛŋŋ? Ogbɛi ale nɛɛ lɛ kɛŋkɛŋ kɛŋkɛŋ fee lala lɛ mafee. Wala akɛ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, miji mɔ ko ni mi, hihi fɛɛ yɛ biɛ, miji mɔ ko ni yɛ hewalɛ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, aloo ole? Ah, okɛɛ mile bo. Mile bo ee, ah. Wɔyɛ maŋ nɛɛ mli, wɔyɛ maŋ nɛɛ mli lɛ no, sani. Mija maŋtsɛ sham yi, miyɔɔ naa yi do sɔŋ kɔse. Ei, sɛlɛ la mu mi. Bɔ, ole nɔ ko. Fɛɛ naa akɛ shi nɔ ni miwie lɛ, omɔ mi, obɔ. Amatsake nɔ ni mama wie. Ole. Shi kwɛ mi tɔ ni kɛ fɔ ba sla mi. Mi tɔ ni ba sla mi. Kɛ obasra mi, nɔ ko ni kpa. Maŋ nɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le mi. Ah. Mɔ fɛɛ mɔ le mi, nɔ fɛɛ nɔ otaoɔ, manyɛ mafee maha bo. Manyɛ mahɔ̃ɔ maŋtsɛ sɛɛ kpa. Aloo ole? Kɛ otaoɔ nɔ, ɛhɛɛ, matsɔɔ bo. Kɛ oba Auntie Dokua jɛ, bo ole Auntie Dokua? Ɛɛ, jɛmɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Auntie Dokua, ɛɛ, jɛmɛ nɔ ni yɔɔ. Hewɔ kɛ oshi Auntie Dokua jɛ, shia ni tsa enɔ, jɛmɛ nɔ yɔɔ. Hewɔ kɛ fɛɛ nɔ obasra. Yoo, bɛ, makwɛ ohiɛ. Nɛ la tuma mu mi. Ah, shi. Mi nɔ mafee. Nii Fante, Nii Fante, Maa Fante, Maa Fante, kɛɛmɔ amɛ, kɛɛmɔ amɛ, kɛɛmɔ amɛ. Maba. Kɛ awie kɛkɛ okɔ naabu tamɔ eŋmɛ mi naa, akɔtɔ. Nibii fioo ni yɛ, ni fioo ni yɛ, wɔkɛjɛ mli. Ni yɛ, ni yɛ. Jago pa mi ŋa bo. Oo, miyɔɔ nɔ. Mibi. Ojogbaŋŋ. Nɔ ma mɛ ojogbaŋŋ. Kwɛ. Nɔ ni onyɛmi eŋa, bo oŋa. Mami etsɔɔ mi bɔ ni aŋaa mɔ. Nɔ mami egbo bo pɛ. Egbo bo. Ma. Ma. Mibi. Mɛni sane eba? Miyoo fɛfɛo, mɛni sane? Mina ni mifee maŋbii nɛɛ, mina ni mifee. Efee ni matsɔ makɛɛ shi mibu maŋ, makɛɛ shi mibu maŋ, ebɛ fɔ, no mli ji no. Mile ni mifee amɛ. Ah. Mibi, namɛi ni kɔɔ bo nakai sane lɛ? Jeee sɛinyɛ. Naa sɛinyɛ mɔ ni ojuɔ naa, mami, kɛ nɔ ko afã eko. Etsɛ, etsɛ, etsɛ. Lɛ diɛŋtsɛ, sɛinyɛ lɛ diɛŋtsɛ ni ena akɛ mɔ ni okɛ nyɛ. Ohe yɛ fɛo fe lɛ. Nyɛ, ona nyɛ ni fɔ bo lɛ. Ehe yɛ fɛo, obo ohe yɛ fɛo mibi. Bo diɛŋtsɛ ole akɛ nɛɛ, naa akɛ yaa eko. Mami, naa mi misumɔɔɔ nakai, misumɔɔɔ nakai. Kaafo amɛ daa. Tsɔ ofɔ he ko. Kwɛ, eshwɛ fioo pɛ. Otsɛ, mibɛ baye maŋtsɛ. Ni wɔna, nibii jio, okɔ oba, ni okɔ obatsɔmɔ ohe, ni okɔ obatsɔmɔ ohe, ni okɔ obatsɔmɔ ohe. Aloo mɛni okɛɛ? Nakai nɔŋŋ. Atsɛ. Ama mɛmɛ, papa baaba, papa baaye maŋtsɛ, mana ni ko afee amɛ maŋ nɛɛ, mami kɛ mibu maŋ, mami nako nɔ ko kwraa. Mibi oo. Bɔɔ mɔdɛŋ ni kɛ onyɛ, ona, okumɔ ohe nɛkɛ. Oba, kɛ oba hi, ee, naa mami. Ee, mami bo lɛ naa. Ole amɛle ehe. Ee. Ona kɛ onyɛ nɔ ona, ona. Tsɔɔmɔ, tsɔɔmɔ, tsɔɔmɔ ee. Ei, bi. Jeee nakai fioo lɛ. Jeee nakai. Nakai. Mama, bo tsɔɔmɔ, tsɔɔmɔ. Onyɛ amele ni damɔ shi ehiɛ egbele. Ni wɔ bo mibi nɔ he ofɔ bo ohiɛ egbele. Kɔmɔ bɔ ni mafee lɛ. Ole amele he. Ole bo mɔ. Ao. Ei, naa mami. Naa papa naa bue. Naa fale naa bo. Maŋtsɛ ŋa, maŋtsɛ ŋa. Ona. Te mafee lɛ tɛŋŋ? Shishijee lɛ, obaaje gbɛ ogbɔmɔtso lɛ, ŋmɛŋmɛ he ŋmɛshi. Hello. Oh, bi efee tamɔ kɔmi fioo nta no ebɔ he. Damɔ mɔ shi ni okwɛ mi onyɛ amele bɔ ni mifeɔ lɛ. Mabɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ, mama kɔ. Ona, kɔmɔ bɔ ni mikɛ nna ni ema shɛ. Ona bɔ ni mikpa he afa fioo lɛ. Kɔkɔ kɛ nɛ ema biɛ nɛkɛ. Kɔkɔ kɛ nɛ hu ema biɛ. Ajɛ. Ajɛ, naa maŋtsɛ ŋa. Maŋtsɛ ŋa mba. Maŋtsɛ ŋa amele. Nyɛmɔ misɛɛ, nyɛmɔ misɛɛ, bɔ ni mifee bo okwɛ mi. Kasemɔ, kasemɔ, maŋtsɛ ŋa kɛ mami. Kɛ bi. Agbɛnɛ miidamɔ shi koni bo diɛŋtsɛ ofee makwɛ mi. Agbɛnɛ feemɔ makwɛ. Maba mifee aloo. Ofee. Oh, bio. Mama mɛmɛ, miiba. Miiba, mama kɛ bɛ fo. Kpakpo kwraa mana mɛna mi. Kpakpo kwraa mana mɛna shi mbu. Ao, bio nɛ. Ao. Yɔŋ wo dɔ mi. Kaabua amɛ. Mikɛba kaabua amɛ. Tsa mi wiemɔ tsɔ fũ. Bo onu. Maŋtsɛ bi jio mi nɔ fioo. Mawo ni mɔ ni. Ntsi banku kɛ ŋmɔ flɛ ko yɛ jɛmɛ, wɔkumɔ jɛmɛ koni bɔle. Mibi yoo nɛɛ, ntsɔ akɛ yee, do ade ni yee. Gbekɛ ntsɔ mi ŋɔɔ lɛ. Shi nakai mɛi ni amɛjɔɔ lɛ, amɛdamɔ shi miiba. Amɛbaana agbɛnɛ ni etsɛ mɛi baye maŋtsɛ. Ei, bo edɔ. Miŋa bo ei. Mi ole nɔ ei. Miitao ni mikɛbaawie nɔ ko. Mami, wiemɔ miibo bo toi. Oo, enɛ, jeee sane ko, kwɛmɔ mikɛɛ wɔya faa naa ni mikɛɛ kwɛmɔ matsɛ bo nɔ. Oyawa wɔ. Okɛ mi wie ona. Kwɛ, namɔ okɛ mi wie bo nɔ. Mɛni ji lɛ maŋkpa ni te shi miiho nii nɛɛ? Bɔ ni ajie bo yɛ faa naa. Gbekɛ ji mi. Obɛ mɔ ko ni yɔɔ sɛɛ. Okome too hiɛ. Mami, ofainɛ. Jeee tɛlɛ ko kwraa. Jeee tɛlɛ ko. Oba nɔ ba na ishi koto la miiho nii. Ei, oyɛ mɔ ko yɔɔ sɛɛ, osɔɔ wa ta mi. Ni mɔ fɛɛ mɔ na, oo, naa, nibii eba. Ofainɛ, ofainɛ. Miikpa fai. Miikpa bo fai. Ba nɔ ya, ni matsa nii nɛɛ. Ofainɛ. Mɛni okɛ mi yɛ sane momo? Mikɛɛ yaa. Mɛni, sane ma, daa nɛɛ ni sane ma yɔɔ sɛɛ. Oya mɔ ko ni yɔɔ sɛɛ. Ota ni mɔ ma yɔɔ sɛɛ. Ei, ofainɛ bo shishi ni matsa nii nɛɛ nɔ. Bo kɔ wie, ale. Nyɛ, bo edɔ. Dai. Akɔ ota. Mami, ofainɛ miikɛɛ bo akɛ. Mibi yoo lɛ, fɛfɛo eba mli. Ni ekɔ esaji bɛbaha mi. Akɛ ona lɛ yɛ maŋ mli. Ni eŋa bo. Ni eho. Ejaakɛ ŋamɔ jeee doo ni. No hewɔ obɛ hegbɛ ni obaakɛɛ lɛ akɛ emami tsɔse lɛ, mitsɔse lɛ jogbaŋŋ. Nɔ nɛɛ ni eyɔɔ nɛɛ, eyɔɔ daa. Ebote mli waa. Nakai wiemɔ tsaka tsaka nɛɛ yɔɔ daa. Ebote. Aloo eyɔɔ otsu mli. Aloo eyɔɔ otsu mli. Nyɛfee nyɛŋa nyɛŋa damɔ Gamɛi tsui fuflɛ ni sama. Akɔ otim. Naa okɛɛ akɔ otim. Eya mli waa. Eyɔɔ otsu mli. Eya mli waa. Nyɛ lɛ, obi lɛ, obi lɛ. Tsɔse nɔ jogbaŋŋ. Kɔ tsɔse nɔ jogbaŋŋ. Wɔsɛɛ ogbele. Ogbele butu, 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 butu. Ni kɛ atsɛ lɛ pɛ, etee shi. Kɔ ba shi. Ba shi kwraa. So ogba obi lɛ naa. Mibi lɛ ji gbɛ mitsɔse lɛ. Tsɔse mɔ nɛ. Tsɔse lɛ kpakpa. Tsɔse mɔ nɛ. No naa lɛ. Tsɔse mɔ nɛ. Oh. Ena lɛ akɛ mɛni. Mami shia fɛɛ shia mɛnsa. Ha? Yoo kɔmɔ. Mi nɛ ka mɛnsa nɛ, eko bɛ shia. Tsɔse lɛ mɔ jogbaŋŋ. Tsɔse lɛ ojogbaŋŋ. Kɛ otsɔse lɛ jogbaŋŋ, wɔsɛɛ obaagbe naa. Omale moŋ. Obaagbo shi lɛ. Omale moŋ. Obaagbo shi lɛ. Mibi yoo ɛ. Aje, nje gbɛ mitsɔse lɛ. Bo tsɔ naa lɛ, naa lɛ. Kɛ kumɔ yɛ nɛkɛ. Naa, bo lɛ tsika mɔ, mina akɛ mibi lɛ, oyiŋ kɔŋ. Ami. Oyiŋ kɔŋ bi lɛ. Yoo fɛɛ fɔ. Ah, kai. Yoo fɛɛ fɔ. Yoo fɛɛ fɔ kɛ mami fɛɛ fɔ. Be nɛ, kɛ nyɛ tobɔ, tobɔ, tobɔ. Nɔ ko, nɔ ko, no bɛ. Omale. Tobɔ banku nɛ bɛ. Omale moŋ. Hey, hey. Mami, dɔɔ shi. Nɔ mɔ ko wie. Akɛ awie, awie, awie. Shi nuu, miya yoo tsɔ mi, miya yoo kɛɛ mi, ekɛɛ mi. Ni eye Ganyo ji mi. Nyɔnyɔ po bo, kɛ esha feemɔ. Esha subaŋ kpakpa, tsɔ subaŋ kpakpa. Miya yoo, namɔ ko baana. Nyɛ obo ŋa kpakpa. Shi jeee okpɛsɛ kwraa. Shi mikpɛsɛ kwraa. Bɔ shi kwraa. Tsɔ fite maŋ nɛɛ mli. Mami. Eti ba tsɔse. Auntie awo. Nyɛ kɔkɔ. Kɔ lɛ tsɔse mi jogbaŋŋ. Ni wɔ mi kɛ tsɔse mibi lɛ. Ewɔ te nɔ ni mi nɔ naa. Te nɔ ni mi nɔ naa. Ole po. Ole po. Ole bɔ ni bo. Misumɔɔɔ maye, misumɔɔɔ maye. Obɛ nɔ ko jue. Ofili. So bo awo nyɔmɔ. Be ko bɛ ni mapay. Enɛ hu minister. Enɛ hu minister nɛ. Mihiɛ mibi. Ni mikɛɛ kɛ namɔ ko eka ŋamɔ. Eti kpɛ duro ɛ, ni ekɛho. Ee, wɛ, mɛni akɛ mi wɔ. Ale. Ofainɛ, mɛni yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ, miibɔ mi. Yoo. Bo edɔ. Kɛ mitsɛ bo biɛ gbɛkɛ naasu nɛɛ, jeee nɔ ko moŋ. Shi mikɛ bo nɔ yɔɔ maŋ nɛɛ, minyɛmi ji bo. Mikɛ bo yaa wɔgbaa sane, wɔfeɔ, oba masɛi, mi hu mibɔ masɛi. Shi be saŋŋ nɛɛ mina akɛ tsakemɔ ebɔ ohe. Hewɔ mitsɛ bo biɛ ni kɛ ale nɔ mitɔ̃ bo lɛ, no ha ni male ni makpa bo fai. No hewɔ mitsɛ bo biɛ gbɛkɛ nɛɛ. No pɛ hewɔ otsɛ mi. No kwraa hewɔ mitsɛ. No pɛ hewɔ. Awo, ewa ee. Ni minya wɔ. Ni minya wɔ. Ni majɔɔ ohe, otsɛ mi. Ofainɛ, bianɛ mɔ fɛɛ mɔ miijwɛŋ ehe, ha majwɛŋ mihe. Kɛ no hewɔ otsɛ mi biɛ, kaba wie saji komɛi ni obaawo mitsui lɛ. Ole akɛ shi jeee naa. Miitao mawɔ ni makpa mli ni malala kpakpa. Kwɛmɔ ni obadamɔ shi ni oyɔɔ. Ah! Naa mami. Hey! Ale! Baa wɔyɔɔ nɔ. Shi minyɛmi nɛɛ lɛ. Hey, Ayele kɛ Buedɔ. Oh, diɛŋtsɛ, deɛ mɛfrɛ mɛka kyerɛ mo ara nie. Awo deɛ, mehu a, mehu dɛ ho dwo. Na wo nyɛnko yi, na meka yi dɛ, wonya abotare na wiadze. Atwi, agye ne wɔyɛ ne atwi. Gbekɛ ji bo, ona, moyɛ mbɔframba, monyɛ abotare na wiadze. Awo deɛ, minyim dɛ mowɔ ka biara etse. Buedɔ, mpa ɔkyɛw hwɛ m'enyim kakra. Mpa ɔkyɛw hwɛ. Mpanyimfo se, enyian sɔ. Ɛbɔ mɛn o, enyian sɔ. Na bosompo so ɔbɛtɔ abo. Na enyi ntohwin no, ɔbɛtɔ abɔdwesɛ. Na mibi bibioo nɔ yɛ fɛɛ nyu shishi, nyu shishi. Ɛjɛ fɛɛ wɔtsɛ wɔ ni wɔkɛɛ wɔ nɔ ko, wɔtsɛ wɔ wie, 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 wie. Naa, kaba gban naa. Nda shi nyɛ shia, mɛni ebatsɛ wɔ. No batsɛ mi, kaba shi nsumɔ maba, nsumɔ maba, nta ma wɔ. Dani nyɛtsɛ mi kɛ ahe kome, mɛni. Oh, naa mi eho maho. Eh? Ho maho. Mɔ ofainɛ. Ho maho. Ofainɛ. Owɔ, oya ho. Tee ho no tee hɔhɔi. Awo deɛ bɛnyɛ dɛm adze. Nyankopɔn nka wo ho. Na kɔ adze. Bɛnyɛ awɔre pa so adze. Mensua no. Mensua no. Sɛ mo nyɛnko na menkyerɛ wo suban. Mensua no. Mo adwo. Yoo. Hey! Children of today, nowadays, they are so-called 31st, 21st centuries. They don't know that what they are doing is 31st, 21st, 31st. Mortuary and cemetery. They don't know. Eh? You are cemetery yourself o. Kwɛ, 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 kwɛ ni afee. Praka, praka mɛi. Ho ni maho. Agoo. Agoo ee. Ei. Bo namɔ yɔɔ jɛi? Miye. Ogbɛi ji Wabi. Mi nɔŋŋ ni. Oja yɛ sɛi nɔ. Yoo. Biɛ lɛ nyiɛ lɛ fɔŋ ko. Bo nɔ nyiɛ. Ah, emuu nyiɛ lɛ fɔŋ ko. Nɔ krɛdɛɛ hewɔ ni miba ji, Nii Ekpakpafeelɔ. Miitao ni ojie lɛ jɛi, koni maŋtsɛyeli lɛ aba jɛi midɛŋ. Ni kɛ onyɛ ofee oha mi, ni esa ni mafee maha bo, mafee maha bo. No hewɔ nyiɛ. Sane sumɔ gbɔmɔ ee, gbɔmɔ ni ka wɛ sane. Sane sumɔ gbɔmɔ ee, gbɔmɔ ni ka wɛ sane. He ni oba, eshɛɛɛ nɔ ko feemɔ. Gbɔmɔ agbo, kɛ mɔ ko gboko lɛ, mihe jɔko mli. Ekɛɛ atsɛɔ lɛ Nii Ekpakpafeelɔ. Kɛji aya gɔŋ ni akuɔ saa bɛ ko lɛ, eji nilee ni. Shi aya aku saa ba. Nɔ ni okɛba biɛ, ewa kwraa, eyɛ mlɛo. Sane sumɔ gbɔmɔ ee, gbɔmɔ ni ka wɛ sane. Ba. Ale ha mɔ nilee. Ni anu tsofa ha helatsɛ. Kɛji eye egbo. Shi kɛji eye ni eyɛ wala mli lɛ, tsakemɔ gbɛ. Gbɔmɔ agbo. Jɔɔ ba. Hemɔ. Kɛ otee lɛ, olɔ oyitso mli. Kɛ oyitso sane. Tsu nɔ ni sa. Ni obaana nɔ ni yɔɔ sɛɛ. Te shi ni oya. Yoo, bɛ. Ya. Mabi gbɛmɔ. Okɛ nyɛmɔ jurɔ. Ya. Ni kpa, ni gbɔmɔ akpa. Wɔsa nibii gbohii. Egbɔmɔ kpakpa kɛya gbohii atsɛ. Sane sumɔ gbɔmɔ ee, gbɔmɔ ni ta wɛ sane. Sane sumɔ gbɔmɔ ee, gbɔmɔ ni ta wɛ sane. Ofainɛ, wɔtee wɔna lɛ. Ah, mɛni ji nyɛnaa lɛ? Nyɛtee ŋmɔ mli nyɛyakwɛ akɛ eyɛ jɛmɛ. Ofainɛ, daabi. Nyɛyaa nyɛyakwɛ akɛ etee ŋmɔ mli lo. Ofainɛ. Oblahii abii ni nyɛba. Kɛ aha nyɛ nitsumɔ akɛ nyɛtsu lɛ, nyɛtsuuu. Bɛ nyɛtsu nitsumɔ eko kɛ eko, otsa agbo, onyɛ agbo. Ni mɛni ba ni oyi wɔ pii nɛkɛ? Jɔɔ oblahii lɛ, miha amɛ nitsumɔ, otsi etɛ sɔŋŋ oba nɛɛ. Ewa ee. Amɛya dani amɛhu kɛkɛ yɛ shikpɔŋ nɔ, kɛbashi bianɛ ni yɔɔ nɛɛ amɛyako. Oh. Bianɛ nɔŋŋ miwo hebulɔi agbɛ, akɛ amɛyakwɛ akɛ shi amɛyɛ jɛi amɛmiitsu nitsumɔ lo. Tɔ baafee lɛ tɛŋŋ? Oh, enaa wa tsɔ, enaa wa tsɔ. Oblahii abii ni ba be ni amɛfee hii. Mɛni kɛ bo ba? Ah, bɛ, mitee ŋmɔ mli, ni miba ni mina akpakpa ko. Ni mikɛɛ oba, mikɛba bo. Ejaakɛ osumɔɔ akpakpa waa. Ei, akpakpa. Akpakpa. Akpakpa nɛɛ nɔ akɛ lɛ wɔ ee. Wɔbaanyɛ wɔye gbii etɛ fɛɛ ni wɔyeko nii. Ewɔ nɔ nɔ naa. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Okpeleji lɛ, ajɔɔ bo. Bɛ, mabi gbɛmɔ. Yoo, ni po miya dɔŋŋ, mawo misɛɛ shi. Ya. Yoo. Ei! Ewa ee, omɔ hu ye mi ee, ni te shɛŋ ye ko nɔ ko. Tata, mɛni feɔ? Mɛni feɔ? Tata. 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 Mɛni feɔ musu? Tata. Tata. Wa. Wa, wa. Namɔ? Wa. Namɔ? Wa. Namɔ ji Wa? Wabi. Wabi, mɛni Wabi efee? Tata. Tata ofainɛ. Tata. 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 Oh. Namɔ yɔɔ biɛ? Hebulɔ. Tata. Tata. Ah. Tata. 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 Wɔshi mi oo, ee. Ni eha ni efee mɔbɔ nɛkɛ, ao, ao, ni eha ni efee mɔbɔ, ao. Ni ekpakpa feelɔ ha ni efee mɔbɔ yɛ. Mali sa yɛ maŋtsɛ wui yɛ, ee, ao. Okɛ wɔ ye shɛ kwraa po. Ni kɛji nɔ ko ko yɔɔ sɛɛ ni akɔlɔ ni yɔɔ jɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo niimɛi kɛ naamɛi. Beni Kɛtrɛ ye gbɛ kɛɛ nɛ, ekɛɛ ehiɛ edɛŋ dãa tɔ enyɔ ni ekɛwo yara nɔ. No mɛni nyɛyɔɔ kɛkɔɔ lɛ? Ao Nii. Ao Nii oo. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Niimɛi kɛ naamɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Wɔbɔ Mawu, wɔbɔ Mawu, wɔbɔ Mawu. Otwedeampɔŋ, Kwami Asaase Afia, bo obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, kɛ tsei kɛ tɛi kɛ faa, bo obɔ ŋshɔ, obɔ adesa, okɛɛ kɛ eshɛ he ko lɛ, okpa lɛ nitsumɔ. Lɛɛlɛŋ okpa wɔtsɛ nitsumɔ. Yehowa, wɔŋtsɛ bo, wɔŋtsɔɔ bo dãa, wɔkɛɛ akɛ onu dãa. Obafee sɛinɔtalɔ, nitsumɔ ni wɔtsuɔ. Kɛ la yaaje lɛ, ogbe oha wɔ. Kɛ ta yaaje lɛ, ogbe oha wɔ. Koni ofee omanye oha wɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, jemawɔji abɔ, sisai abɔ, wɔle nyɛ kulukulubii abɔ, shi wɔtsɛ nyɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shira, ni nyɛbahea dãa nɛɛ koni nyɛnua. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, efee omanye, atswa akpe lɛ wɔnɔ akaba mli. Tswa, ni omanye abla o. Yao. Ao Nii oo. Oshɛ wɔ ko. Mɔ ya kwraa nɔ etswa shi nɛkɛ. Ao Nii egbe. Minyɛŋ mawɛ jɛ. Ao Nii egbe. Mɛni gbɛ bua, amɛzi amɛhe kɔkɔɔkɔ. Ao. Jaase, nii sɛɛ ni etsɔ nɛɛ, efee naagba yɛ maŋ nɛɛ mli jogbaŋŋ. Shi bɔ ni Awo fɔ ni etsɛ wɔ, wɔmɛ ni eba ni wɔkwɛ. Bɔ ni wɔba, Awo po diɛŋtsɛ naa nɛ. Omanye abla o, Awo kpakpa. Bɛ awo kpakpa. Wɔhiɛ lɛ fɔŋ ko. Shishɛɛ ni okɛha akɛ otaoɔ ni onine ashe wɔnɔ. No ona wɔ yɛ biɛ nɛɛ. No amrɔ nɛɛ no ona wɔ yɛ biɛ. Shi ebaaŋɔɔ onaa waa akɛ, kɛ wɔto pia mli ni wɔta shi wɔwie, ebaaŋɔɔ wɔnaa. Oo, dabi. Biɛ nɔŋŋ, no ha ni miha ni atsɛ nyɛ, pia mli lɛ, ehiaa kwraa. Miitao wɔwie biɛ nɔŋŋ. Yoo, bɛ ka, bɛ nɔ ni wɔ nɔ fɔŋ ni otsɛ wɔ, kɛshwie shi mɔ. Yoo. Jaase. Awo. Nii Lante. Awo. Bianɛ, kɛ nyɛkwɛ, bɔ ni nii ekpakpafeelɔ etsɔ esɛɛ, ni sɛi ka shi lɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa kwraa. Dabi, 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 dabi. Ni onukpai bu abɛ akɛ, maŋ ni kaa shi, ni maŋtsɛ bɛ mli lɛ, aloo onukpa bɛ mli lɛ, maŋ ejwaa. Ejwaa, maŋ ejwaa. Hewɔ mifɔ nine mitsɛ nyɛ. Bɔ ni afee ni wɔkwɛ nɔ ni wɔbaafee. Nakai. Ni ebaahi aha maŋ. Nakai. No hewɔ mitsɛ nyɛ. Hewɔ no, nyɛ hu nɔ ni nyɛyɔɔ, nyɛkɛshwa shi. Tamɔ bɔ ni owie lɛ, nakai lɛ nɔŋŋ. Shi sɛi ka shi efolo. Hewɔ mɔ ni sa akɛ esa ni awo lɛ maŋtsɛ ji Nii Wabi. Ni ji Nii Kpakpa nyɛmi nuu lɛ, wɔbaakwɛ ni afee he kusum ni awo lɛ ata sɛi nɔ. Ona, kɛ efee bɔ ni owieɔ, owie gbɔŋ. Tamɔ yoo. Kɛ efee kanyamɔ lɛ tamɔ nuu. Jaase, jaase. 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 Ao, jaase, midɔ sane ayi, bɔ ni owie, ojeko fɔfɔ. Jaase, jeee yoo ji bo. Midɔ sane ayi, ni nii etsɔ esɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ akɔ lɛ ekome ekome. Yoo, awo kpakpa. Yes. Wɔsumɔɔɔ ni wɔbaafite obi. Ɛhɛɛ. Oyɛ nii babaoo ni ofee. Nakai. Ni wɔbaaku wɔsɛɛ ni wɔya ekoŋŋ. Yoo. Ni wɔkɛ wɔyitsei ashi lɛ. Yoo. Be ni wɔbaana lɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo. Yoo. Ni wɔwo bo amaniɛ. Yoo. Jaase, wɔtee ni wɔkwɛ. Nyɛkatsa ee. Yoo, wɔnu. Nyɛkane tsa tsɔ. Wɔnu, awo kpakpa. Yoo. Jaase, wɔtee. Hewɔ nyɛkɛ gbɛjulɔ. Yoo, bo kɛ gbɛjulɔ. Jaase, sane nɛɛ. Sane wɔkwɛ ni wɔtee sane nɛɛ mli jogbaŋŋ. Maŋ ni wɔyɔɔ mli. Yɛ fɛo. Nii oo. Yɛ fɛo, kɛ yɛ fɛo, yɛ fɛo. Nii Wabi. Ao. Yɛ fɛo. Nii nɛ. Ah. Ajɔ naa bo po. Nii oo. Ei, nii etsɛ nɛkɛ. Nii kome. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Kwɛ, amɛle. Amɛle. Bo ŋtsɔ oba. Amɛle. Hewɔ ni oho, ni ona mi lɛ, oŋaaa mi. Ei, ni ŋamɔ lɛ hu doo ni. Nakai okɛɔ mi, yoo, minu. Ni mibɔ oyaa. Ei. Misan ekɛ nyiɛ maŋ mli. Otsɔɔ akɛ shi onyiɛ maŋ mli, ni oyaaa he ko, ni owulɔ yɛ nɛkɛ. Ei, mi ni he ni misaa edɔ bo. Otaoɔ koni mikɛ he folo anyiɛ maŋ mli. Ei. Na ni ole akɛ owu ji mɔ ni ji maŋtsɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Bo jeee maŋnyɛ ji bo ee. Jeee maŋnyɛ ji bo kwraa yɛ Ajɔ maŋ nɛɛ mli. Ni odamɔ shi kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi lɛ, gbɔ ji bo yɛ maŋ nɛɛ mli. Ofataaa wɔweku lɛ he kwraa. Hewɔ kɛ awie lɛ, kaawie eko. Onu lo? Anɔkwale ni, mi diɛŋtsɛ mile akɛ shi mifataaa nyɛhe. Shi miitao maha ni ole akɛ miwu lɛ maŋtsɛ ni. Ni wɔmiiye hegbɛ ni misaa he nɛkɛ. Kɛ ole akɛ shi edɔ bo lɛ, obaanyɛ oshã ŋshɔ. O, kwɛ Amɛle, ni mikɛ bo miiwie lɛ. Oya, Amɛle. Amale! Kwɛ! Amale bi ebu mɔ nɛkɛ. Ei! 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 Amale! Yoo, minu. Wɔbaakwɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔbaakwɛ yɛ Ajɔ maŋ nɛɛ mli. Kɛ bo ji manyɛ jio, mi ji manyɛ jio, wɔbaakwɛ. Naa Nyɔŋmɔ ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ ekpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu. Bo namɔ yɔɔ jɛi? Mi ee. Bo namɔ? Ofainɛ. Ofainɛ miiba omanye. Omanye aba. Ni mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Ni ofainɛ miihu shikpɔŋ. Nakai. Ei, bo odu abele nɛɛ fɛɛ. Ni ofainɛ. Ei, nakai. Ni ofainɛ. Ele nɔ ko. Ei, no feel fine ei. Ei, obɔ mɔdɛŋ ei. Shi ole nɔ ko. Miisumɔ ŋmɔ, onu. Oo, kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, kaaba nɔ dɔŋŋ. No mikɛɛ bo, mikɛɛ miisumɔ. Oo, kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, kaaba obahu yɛ biɛ dɔŋŋ. Mikɛɛ miisumɔ, kɛfee kaaba nɔ dɔŋŋ, no mikɛɛ bo, mikɛɛ miisumɔ, kɛfee kaaba nɔ dɔŋŋ. Ni abele nɛɛ bɔ ni hu ni eba lɛ ni efee akɔnɔ nɛɛ, te mifeɔ tɛŋŋ ni mishiɔ ni miba nɔ? Bɛ lɛ akɛ misaa yi ko ni. No ni mikɛɛ bo. Gbɛ akɛ ni kɛ bo wie owie. Kɛ ŋmɛnɛ sɛɛ kɛya, kɛ nyɛna lɛ shikpɔŋ lɛ, nyɛfee ni nyɛbaafee lɛ. Bɛ mɛni, kɛ maŋtsɛ ji bo hewɔ, bɛ mɛni? Enɛ lɛ ŋkpɛnɛ, miyabɔ manyɛ amaniɛ. Ah, mihu abele babaoo nɛɛ ni eba nɛkɛ, okɛɛ mikaba shikpɔŋ nɔ. Mi enɛ ŋkpɛnɛ, miyakwɛ manyɛ. Anamɛli, nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko bɛ ni baatsake lɛ. Ogbo nyɛmi ko ni minu ona. Wɔsumɔɔ yɛ gbɛkɛ nɛɛ, ŋgbɔ ya kɔkɔɛ. Kpakpakpakpa. Gbɛkɛ nɛɛ mimli ko ni efu ona. Mimli ko ni efu ona. Mikɛɛ shwane nɛɛ miyɛ ŋmɔ mli. Minɔ mishikpɔŋ nɔ yɛ ŋmɔ mli ni mihu nɔ. Be ni miyakwɛ naa Nii Wabi. Ni eba lɛ akɛ ekolɛ ebɛ ebawie nɔ ko. Nii Wabi ba, nɔ ni eyakɛɛ mi ji, ehe shikpɔŋ yɛ midɛŋ. Ehe shikpɔŋ yɛ odɛŋ akɛ mɛni? Lɛ pɛ ele. Lɛ pɛ ele, shikpɔŋ nɛɛ ni mihuɔ nɛɛ, jeee ŋmɛnɛ. Hewɔ te fioo tɛŋŋ ni Nii Wabi ŋmɛnɛ lɛ ebadamɔ shi ni ekɛɔ mi akɛ ehe shikpɔŋ yɛ midɛŋ. Hewɔ mi hu mitee manyɛ jɛmɛ ni miyabɔ lɛ amaniɛ. Shi ni mitee lɛ, akɛɛ manyɛ bɛ jɛmɛ, miyana lɛ. Hewɔ mi hu ni sane lɛ he hia mi lɛ hewɔ, mita shi mɛɛ lɛ aahu. Manyɛ ba, eba nɛɛ nɔ ni mibɔ lɛ amaniɛ nɛɛ, oji nɔ ni mikɛɛ miba ni mibabɔ bo amaniɛ nɛɛ. Oo. Ekɛɛ sane nɛɛ lɛ, eya ŋtoo waa, shi minaanyo ji bo, mawo bo ŋaa akɛ kulɛ oshi shikpɔŋ lɛ aha Nii Wabi lɛ. Bo ole akɛ Nii Wabi lɛ eya ŋtoo yɛ maŋ nɛɛ. Mɛni wiemɔ okɛ mi wieɔ? Mi, ni midamɔ shi nɛɛ, mi, ni mikɛ mishi ni lɛ mishi mitsitsi, mishi shikpɔŋ aha lɛ. Shi aha lɛ, shi kɛkɛ. Ei, Natsui, mishi shikpɔŋ aha lɛ. Mi ni midamɔ shi ni miŋmɛɛ he maha lɛ ŋmɛnɛ, ni maŋmɛɛ he maha lɛ wɔ. Ebaanyɛ ekɛfee mɔ fɛɛ mɔ yɛ maŋ nɛɛ. Shi mi ni midamɔ shi lɛ, enyɛɛɛ ekɛfee mi. Mikɛɛ miŋmɛɛ he maha lɛ ŋmɛnɛ, ni maŋmɛɛ he maha lɛ wɔ. Nɔ ni baaba ni eba. Ole mi ona. Ole mɔ, ele mɔ. Mikɛɛ Nii Wabi, ele mɔ ni ekɛfeɔ nii lɛ. Oo, namɔ ŋaa? Naa, nɔ ni okɛ mi wieɔ. Nɔ ni okɛ mi wieɔ naa, kpa. Owie moŋ shi naa, mi lɛ mikɛ tsu nii. Ofainɛ kɛ owie, nyɛnu, mikɛ tsu nii kwraa. Oo, naa, kpa nɔ ni okɛ mi wieɔ. Naa Nyɔŋmɔ ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ ekpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Ei, gbɛ nɛɛ jɛ gbɛ ko eha mi ei. Ei, ni biɛ hu. Ei, namɔ? Abɛbu nii lɛ mikɔ ei. Bɛ, kɛ mikwɛ, bɛ Wabi. Ao, Nii Kpakpa, onɔ mɔ nɛɛ shia mi. Yoo, Nii Kpakpa, kɛ owie minu, bɛ makpa bo gbɛ. Yoo, hala baamale akɛ ehiɛ hɔ. Shi kɛ be shɛ, hɔ baashwie ehiɛ shi. Come on, awa Kpakpa. Ei. Mina bɛ ba bu mi nɛ. Ni lɛ ntsɛ nɔ ko gbɛ naa. Ei. Naa Nyɔŋmɔ ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ ekpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Bɛ yɛ otɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Wɔ jogbaŋŋ ee, jɛi fɛɛ. Jɛi jogbaŋŋ. Ofainɛ mawo sɛɛ manyɛ. Mibaaa shi tamɔ, ehiii mihaaa shi tamɔ kwraa, mibaaa shi tamɔ. Nii ni yɔɔ mli ji, bo ole akɛ obagbala. Nuu lɛ wɔ ni oyɔɔ biɛ, nuu lɛ bɛ dɔŋŋ. Wɔ bianɛ, miiha nyɛ otsi too nyɛkɛ shi shia, miitao mikɛha mɔ ko. Nɔ ni oyɔɔ lɛ, wɔshi biɛ ŋmɛnɛ, wɔshi biɛ wɔ. Yoo, minu. Ni efata lɔ, biɛ ni mikɛ lɛ yɔɔ kɛ mibiyoo lɛ. Wɔyɛ biɛ ni afii babaoo nɛ, wɔ ŋmɛnɛ kɛ etsɔ esɛɛ ni oshwie wɔ, wɔshi biɛ ŋmɛnɛ, wɔshi biɛ wɔ. Yoo, nɔ ni mikɛɛ bo lɛ, miba makɛɛ bo akɛ shi, miiha nyɛ otsi, nyɛkɛ shi shia, mikɛha mɔ ko. Wɔshi biɛ ŋmɛnɛ, wɔshi biɛ wɔ. Okɛ mi kpaa gbee oo, okɛ mi kpaa gbee oo, mi mikɛɛ bo, miiha nyɛ otsi, nyɛtao he ko nyɛya. Nɔ ni mikɛɛ bo lɛ, migbe naa. Ah, mɛni sane ayɔɔ nɛɛ? Afii babaoo ni mikɛ miwu kɛ efatalɔ kɛ mibi wɔyɛ shia nɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, ashwie wɔyɛ shia nɛɛ mli. Wɔshi biɛ ŋmɛnɛ, wɔshi biɛ wɔ. Nɔ ni oyɔɔ lɛ mikɛ bo kpaa gbee kɔkɔɔkɔ. Wɔshi biɛ ŋmɛnɛ, wɔshi biɛ wɔ. Biɛ fɛɛ. Biɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ te oyɔɔ? Biɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ nyɛ te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Bɛ wɔyɛ lɛ fɔŋ ko shi nyɛsane lɛ. Mikɛ mibiyoo wɔyɛ shia nɔ ni. Mifee etsɔɔ maŋ nɔ ni. Ni wɔbi ba kɛ ebulɔi. Gidigidi, gidigidi, ekɛɛ wɔshi shia, wɔshi shia shi gbalaŋ bagbaŋ. Shi ŋmɛnɛ kɛ ni efatalɔ eje mli lɛ, ebɛ ebashwie mi yɛ shia mli, shi shia ekɛbaha mɔ ko. Shi eha wɔ otsi too pɛ. Ni ehiɛ dɔ ni ewie, mina akɛ nii ni eshɛ, midɔ eba mli. Hewɔ mikɛɛ matsi ba mibɛkɛ bo koni mababɔ bo amaniɛ. Wɔkɔ ana wɔ biɛ, enɛ hewɔ wɔba biɛ. Mibiyoo, nɔ ni omami wieɔ, ni ebajɔɔ yɛ shia. Hewɔ anɔkwale tuutu ewieɔ. Yoo, minu. Wɔbi mɛni sane eyeɔ. Okɛ ohefatalɔ yɛ maŋ nɛɛ mli afii babaoo. Kɛ ŋmɛnɛ ni ohefatalɔ etsi, eshi, etsɔ esɛɛ, mɛni wiemɔ ewieɔ akɛ nyɛshi shia mli lɛ? Naa tsui, naa tsui bɛlɛ oo, mi diɛŋtsɛ makɔ nane ni maya shia mli, ni maya ni mikɛ lɛ awie. Bɔ ni ji lɛ, maha lɛ ole. Hewɔ nyɛnaa tsui bɛlɛ oo, kaashi, onu. Hewɔ naa tsui, onu. Sua, mɛni ji tsɛ tsi jɛmɛ ha nyɛ otsi, akɛ otsi faamɔ yɛ shia mli. Naa tsui bɛlɛ oo, onu. Nadu. Ba biɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ kɛyaa, misumɔɔɔ mana nyɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ dɔŋŋ, onu. Shikpɔŋ mahɔ̃ɔ. Nɔ ni mikɛɛ bo lɛ, onu ni mikɛ bo wieɔ. Misumɔɔɔ mana nyɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ dɔŋŋ, onu. Nɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Hewɔ ni wɔbi lɛ ntsɛ mɛni eye? Be ni naakpɛɛ eye. Ni nɛɛ egba naa eye. Etao mɔ fɛɛ tɛ egba naa. Efee ni atsɛ lɛ gbɛi. Efee ni atsɛ lɛ gbɛi. Wɔya. Wɔfee wɔya. Be ni eba lɛ, wɔnyɛ wɔna. Ao, Nii Wabi, mɛni po ni ofee nɛɛ? Naa Nyɔŋmɔ ni woɔ maŋtsɛ. Otsɛ mi, otsui efã. Nɔ ni migbɛi foi ma de miba kɛ shi, ale nɔ. Mɛni eba? Ao, nɔ ko bako yɛ. Kɛ mifɔ ni mitsɛ bo yɛ biɛ, jeee sane fɔŋ ko. Kɛjɛ be ni efatalɔ Nii kpakpa gbo nɔ. Yibii ni wɔbii kɛ mi woɔ, minuuu shishi kwraa, kɛ misusu he kwraa minuuu shishi. Shia ni wɔyɔɔ, ekɛ wɔ shi shia kɛ mibii. Agbɛnɛ wɔtee ŋmɔ mli hu, eyashwie wɔ yɛ jɛmɛ. Ɛɛ? Ɛɛ, eshwie wɔ yɛ ŋmɔ mli. Mile nɔ ni, kɛ mika shi wɔ po nyɛma wɔ, hewɔ kɛ mitsɛ bo biɛ gbɛkɛ nɛɛ, enɛ hewɔ mitsɛ bo. Koni okɛ lɛ awie jogbaŋŋ. Yoo, Nii Wabi nɛɛ, Nii Wabi gbɔ ni mawo. Kɛji mile akɛ nɛkɛ baafee ŋkuu. Shi kulɛ, mifataaa ni abaafee kusum aha lɛ. Hewɔ bo lɛ, kɛ nɛkɛ ji bɔ ni efeɔ bo lɛ, ehi waa akɛ obakɛɛ mi. Mile be nɔ ni matsɔ nɔ ni mikɛ lɛ baawie. Shi bianɛ, kwɛmɔ ohe nɔ jogbaŋŋ. Kɛ ona ni etsɔ biɛ, kaatsɔ jɛi. Kɛ ona ni elɔgɔ biɛ, kaalɔgɔ jɛi. Ofainɛ. Onu lo? Mikɛ lɛ baawie. Hewɔ bo lɛ, be fɛɛ be ni mikɛ lɛ baawie, be ni mana lɛ, mafɔ nine matsɛ bo, ni mikɛ ŋmɔ ohiɛ. Onu lo? Yoo, bɛ yakwɛ jɛi. Yoo. Ga maŋ shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ, wɔle tsutsu, wɔle wɔ. Nii Fante, Nii Fante, Maa Fante, Maa Fante. Kɛɛmɔ amɛ, kɛɛmɔ amɛ, kɛɛmɔ amɛ. Ana amɛle. Nɔ ni yɔɔ wɛ ŋmaa. Mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko nyɛŋ atsake lɛ, mɔ ko bɛ ni baatsake lɛ. Ogbo. Kɛ otsɛ mi. Afee atee, atee ni ana. Ah, bo kwraa, kɛ owie sane nɔ kɛkɛ otee odumɔ shi. Maba. Ah. Leebi nɛɛ, mɛni otaoɔ ni wɔhu? Ɛɛ, kɛkɛ wɔtao. Wɔbi egbɛ ko, kɛ wɔkɛfutu mli. Be nɔ, wɔkɛlɛ. Ah, Auntie Amele, wɔba oŋɔɔ fioo. Mma bo edɔ. Ba wɔsɛɛ onukpai ni amɛtara nɔ. Sɛi yɛ hiɛ, ani eshi sɛi sɛɛ. Wɔbaatswa lɛ paapaa, ni wɔbi gbɛ. Yoo. Bɛ mibi ehiɛ lɛ fɔŋ, bɛ nyɛ nyɛhiɛ. Nakai, wɔhiɛ lɛ fɔŋ ko. Shi ni wɔbi efee ohefatalɔ, ni okɛ lɛ yɔɔ. Ni nibii ni efeɔ yɛ maŋ nɛɛ mli ni bo hu ona. Ni efee naagba eha maŋbii ni ji ajɔ maŋ nɛɛ. No hewɔ, mikɛ jaase, wɔkɔ wɔnane kɛba biɛ ni otsɛ lɛ, ni okɛ lɛ awie. Ni maŋ nɛɛ, toiŋjɔlɛ ni ji toiŋjɔlɛ, eka shi diŋŋ. Tsɛmɛi, no hewɔ enɛ hewɔ nyɛba. Ni nyɛba, mɔ ko wo nyɛ ŋaa jogbaŋŋ. Atsɛ Natasha kɛ nyɛ wie. Oja kɛ mla. Be ni magbele lɛ. Ashi biɛ. Naa Amele. Mikɛɛ nyɛshia biɛ. Onukpai okɛwieɔ. Ni Gamɛi bu abɛ akɛ, kɛ agba toi pɛ, hiŋmɛi ena nɔ. Kɛ agba toi pɛ, hiŋmɛi ena nɔ. Ni okwɛmɔ jogbaŋŋ, ni okɛ lɛ awie. Mikɛɛ nyɛshia biɛ ni nyɛya. Kɛ mitee sɛɛ, ni miba hiɛ ni migbele hiŋmɛi ni mina nyɛ biɛ. Jaase, wɔtee. Nyɛshia biɛ. Jaase, wɔtee, wɔbaaya. Ani ntsui gbonyo lɛ. Wɔbaaya. Ewo ehe nɔ. Shi kɛ sane lɛ ba maŋtsɛ we nɛɛ nɔ akɛbaaba, ni jeee no wɔyɔɔ. Jaase, wɔtee, wɔbaaya. Nakai eba lɛ. Nakai eba lɛ. Nyɛ papa nyɛbaatsu. Nakai eba maŋtsɛ we. Ah. Wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaaye nakai sane lɛ. Ayo. Ebi bo edɔ. Ji akɛ. Onukpa ji nɛɛ pɛ maba. Mile nɔ ni fia mi. Be jeee mɔ fɛɛ mɔ ni be ni esumɔɔ ni ekwɛ maŋ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ nakai ni ta ni efee. Agbɛnɛ bo onu mi shishi ni mikɛɛ bo akɛ. Amɛhe tsɛ wɔ. Edu amɛ. Papa wɔ, eshɛ lɛ nɔ, lɛ hu efee. Nakai ni. Nyɛba nyɛwie. Ee, Amele manyɛ. Kɛ bi bo edɔ, na bi wɔ ya. Ah, edu amɛ oo. Saamɔ biɛ, saamɔ biɛ, koni wɔkwɛ nɔ ni wɔbaafee leebi nɛɛ. Saamɔ biɛ. Ogbe naa. Ei, minuŋtsɔ, oba. Oba ee. Eyi mpa ba yi. Wala ntso ŋɔ bo yi. Minuŋtsɔ, oba. Mba yi. Minuŋtsɔ, mikɛ bo yɛ sane. Nakai. Kwɛmɔ, bo nyɛshia wɔnu. Sɛɛ mli matsɛ nyɛ, onu. Minuŋtsɔ, sane lɛ ji, kɛjɛ be ni bo owo ohe maŋtsɛ nɛɛ, ohe tsɛlɛmɔ kɛ eshɛ ni yɔɔ mitso mli, kɛ onibii komɛi feemɔ, amɛnaaa naa. No hewɔ amɛjɛ he ni amɛjɛ, fɛɛ akɛ abi nju, abi nɔ ni akɛha amɛ. Amɛba mi, amɛle miŋɔ. Ni ji Nii Ŋa. Amɛkɛ ohe saji bɛ baha mi. Amɛkɛɛ shi, ohɔ̃hɔ̃ maŋ shikpɔŋ. No kɛ gbekɛbii yɛ ni yɔɔ maŋ mli hiɛhiɛ. Mikɛɛ akɛ mipapa nyɛɛɛ efee nakai. Amɛna mipapa gbekɛ aloo, mipapa jeee gbekɛ ni kɛ gbekɛ pii baahiɛ maŋ. Amɛna mipapa tɛŋŋ? Namɛi ji mɛi ni ba biɛ nɛɛ? Nakai asafoatsɛ kɛ nuumo ko ni fata yɛ ni da ni egbɛi po. Nakai gɔnzɔn lɛ. Mɛni namɛi palace lɛ? Ohe saji lɛ hiɛ kwraa. Nuŋtsɔ, kɛ amɛya kpo oha mi. Mɛni namɛi, nyɛkaya nyɛtsui kwraa. Mɛni namɛi palace lɛ? Mile bo, bo ni ofeɔ lɛ. Mɛni namɛi palace lɛ? Kaagbɔjɔ ohe. Nyɛkaya nyɛtsui kwraa. Yoo. Nɔ ni mashɛ oju mi ami. Kaaye otsui kwraa. Kaaye otsui. Pɛlɛ naa bo. Ofee nɔ ko. Ee, bo diɛŋtsɛ ole. Nakai. Mibaatee koni bo ole ni miyato bo kpɔnɔ koni. Yakwɛ be ni mijie miwa naa. Ate no ajie kwa mi ni bo ole kpɛkɛ nɛɛ ni wɔkɛ. Mami lɛ ni ŋɔɔ. Nakai. Wa kɔ. Ni nyɛle, nyɛmiifee nɔ ko, misumɔɔɔ. Ni mɛni wɔfee? Nyɛbaa mi toi, nyɛbaa mi toi. Nyɛmiifee nɔ ko ni misumɔɔɔ. Nyɛle nɔ ko. Misumɔɔɔ ni kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ kɛya, nyɛbaaya mishia ni nyɛkɛ mihefatalɔ awie nibii komɛi. Nyɛnu nii ni yɔɔ. Ni kɛ ofee nii fɔŋ ni atee oshia ni akɛ ohefatalɔ ayawie hu lɛ, mɛni nɔ fɔŋ hu yɔɔ he? Mɛni nii fɔŋ mifeɔ? Jaase. Nyɛnu ŋkɔ nyɛ, misumɔɔɔ ni ŋmɛnɛ. Jaase, Jaase, kaawie, kaawie ni etɔ bo. Wɔshi nii ni wɔya. Ebɛ nɔ ko feemɔ ni baawie. Kɛ misumɔɔɔ nyɛbaaya shia dɔŋŋ, no kɛ nyɛ. Onukpa ni wɔyɛ weku mli ni wɔkɛ ohefatalɔ miiwie. Okɛɛ wɔkaya jɛi dɔŋŋ. Jaase, wɔshi nii wɔya, wɔtee. Wɔshi esani. Wɔshi lɛ, wɔya. Shi kɛ okɛɛ obaadi nii sɛɛ, nɔ ni wɔbaafee lɛ, abaakɛɛ wɔhiɛ, jɛmɛ nɛɛ, wɔya. Maba. Gbekɛ naashi nɛɛ, otsu abatsɛ gbekɛ naashi nɛɛ. Ni ofainɛ. Miitao makɛɛ bo nɔ ko fioo, no hewɔ ni mitsu ni abatsɛ bo. Wiemɔ. Ofainɛ, ona nɔ ni tee nɔ yɛ mikɛ bo teŋ fɛɛ. Mihe etsɔ. Ofainɛ, nyɛ hɔ. Okɛɛ mɛni? Kwɛ. Okɛɛ onyɛ mɛni? Ofainɛ, nyɛ hɔ. Oyoo, gbekɛ ji bo. Ah, mɛni wiemɔ kɛ miwieɔ nɛɛ? No ta shi aahu, ole nɔ ni obaafee. Be ni mɛi ni obaatsu mi, otsu abatsɛ mi, no okɛɛ mi akɛ onyɛ hɔ be nɛɛ mli. Bo ole akɛ no damɔ shi ni misumɔɔɔ bo. Be ni ofee kɛ damɔ shi, ole akɛ nyɛŋa kpakpa kɛ bii yɛ shia. Be ni ofee kɛ damɔ shi, ole akɛ misumɔɔɔ bo, mikɛ bo hiii shi. Nii ni makɛɛ bo ji, ole nɔ ko, nii ni yɔɔ mli ni makɛɛ bo ji, gbekɛ, yaa ni oyajie lɛ. Nakai pɛ ji nii ni makɛɛ bo, yaa ni oyajie lɛ. Ni. Nɔ ni mikɛɛ bo, mikɛɛ yaa ni oyajie gbekɛ. Ofainɛ, okɛ mibɔla ni fɔŋ shra mi. Nɔ ni mikɛɛ bo. Mijie. Ofee mɛni? Ofainɛ, mikpɔ hɔ. Ofee mɛni? Misumɔɔɔ magbo. Okpɔ hɔ. Yoo. Ofainɛ, bɛ bo nɔ ofee. Kaaye otsui. Kɛ okpɔ, onu. Majwɛŋ he. Bo yaa, majwɛŋ he, wɔ matsɛ bo. Majwɛŋ he, wɔ matsɛ bo. Ni mikɛ yiŋtoo aha bo. Ofainɛ. Yoo, onu, kaaye otsui, mikɛɛ majwɛŋ he, bo yaa. Yaa, majwɛŋ he. Hɛ. Gbekɛ nɛɛ, etɔ kɛ mawo sane mli yɛ. Mɛni ji onyɛ hɔ? Makwɛ gbɛ ko ni matsɔ ni mikɛ lɛ atsɔ nɔ, esa ni mikɛ lɛ atsɔ gbɛ ko nɔ. Ejaakɛ ebaashwie mihiɛ shi. Kɛ mifee nakai ebaashwie mihiɛ shi. Ao, Nii Wabi, mɛni po ni ofee nɛɛ? Naa Nyɔŋmɔ ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ ekpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu. Kwɛ, Awula. Bɔ ni onyɛ maŋ mli ni ofiteɔ miwu lɛ, wɔbi akɛ shi ehe bo ni odamɔ shi oshikpɔŋ yɛ odɛŋ. Ole gbɔmɛi kpakpai ni ehiɔ amɛshikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ. Fiteko egbɛi. Bɛ anɔkwale ni, shikpɔŋ ekɛɛ ehe yɛ midɛŋ. Hewɔ mifiteko egbɛi. Okɛɛ ofiteko miwu lɛ kɛnyiɛ maŋ mli. Ni te efeɔ tɛŋŋ ni mɛi nunui he akɛ miwu lɛ ehe shikpɔŋ yɛ bo odɛŋ? Mami, ni otee ni oyabɔ manyɛ amaniɛ akɛ miwu lɛ, maŋtsɛ kpakpa ehe shikpɔŋ yɛ odɛŋ. Oyakɛɛ lɛ koni mɛni efee? Kɛ nyɛfee nyɛjwɛŋmɔ akɛ nyɛbaafite miwu lɛ. Eje. Mi maŋtsɛ ŋa, Amele, mikɛ bo baakpe. Wɔsheee nyɛ gbeyei, mikɛ miwu lɛ. Ei, wɔmiije kɛ miije lɛ. Te nɔ ni nyɛnyɛɛɛ nyɛna? Kɛ mɛi komɛi ni awele amɛ maŋtsɛ, ni amɛnyɛɛɛ maŋtsɛ amɛye lɛ, mi miwu lɛ, wɔbi one. Eje maŋtsɛ kɛ miije lɛ. Ei, kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, mikanu nakai wiemɔ dɔŋŋ. Awula, oyɛ nɔ ko wiemɔ? Bɛ ofo oya ni oje hiɛ. Shi oya. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ. Ei, kɛji nyɛfee nyɛjwɛŋmɔ akɛ, miwu maŋtsɛ nɛɛ lɛ nyɛnyɛ lɛ oo. Kɛ nyɛfee nyɛjwɛŋmɔ akɛ shi bɛ maŋtsɛ nɛɛ yɔɔ, nyɛbaanyiɛ shishi, eshishi lɛ, nyɛmale moŋ. Kpaako wɔmiiye maŋtsɛ kɛ miije lɛ. Ei, no hewɔ miwu lɛ. Nyɛbaanyɛ nyɛfite egbɛi po kɛnyiɛ. Kwɛ, misumɔɔ lɛ kpakpa. Bɔ fɛɛ bɔ ni nyɛbaafee diɛŋtsɛ, nyɛŋmɔɔ. Naa, eŋa Amele lɛ nɛ. Naa lɛ, ona bɔ ni etsumɔ lɛ. Aje. Aŋgbɛ mashia mi, naa mɛni ma mi te naa mɛ. Naa, nɛkɛ gbɛ. Ao, mi sane po ni. Ao, Nii Wabi, mɛni po ni ofee nɛɛ? Naa Nuumo ni woɔ maŋtsɛ, ni lɛ kpaa maŋtsɛ. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Mikɛ lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Lumɔyeli kɛ mi saji. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Kɔkɔ nyɛmi akafo nyɔŋma nɛɛ hu ofo. Lumɔyeli kɛ mi saji. Nɔ ni yɔɔ wɛ ma, mɔ ko nyɛɛɛ atsake lɛ, mɔ ko nyɛɛɛ atsake lɛ, mɔ ko bɛ ni baatsake lɛ. Ogbo nyɛmi ko ni mi nɔ na, Nii Fante, Nii Fante, Maa Fante, Maa Fante, kɛ mɔ amɛ, kɛ mɔ amɛ, ana amɛle. Nɔ ni yɔɔ wɛ ma, mɔ ko nyɛɛɛ atsake lɛ,